Za'gengh yie baengh orn oc, mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz naaiv yie mbuo cuotv duqv nzoih nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz aengx gorngv deix siang-hnyangx daaih fin-saeng mbuo gaax laaix. Zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Guliemh fin-saeng, caux Dien Janx Fin fin-saeng, caux Dien Kaiv Fuqv fin-saeng, zorqv yie oc, yietc zungv aac. Fih hnangv nyei. Aav lamh taux siang-hnyangx. Aav lamh taux siang-hnyangx. Mienh muoz a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih oc, buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnangv naaiv nor, naaiv nzunc oc, yie mbuo yietc zungv biaa dauh daaih nzoih nyei oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, 2 hlaax 13, 2026, mbuo aengx daaih juangc jienv zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh yietc kang qiex kang oc. Yiem wuov nzunc mbuo duqv juangc jienv hoqc yietc norm mbuo dauh gorngv taux Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx. Wuov nzunc se Yauh Fuqv fin-saeng oc, njaaux mbuo lieqv taux mv nzunc oc. Mv nzunc Janx Fin fin-saeng aengx oix dorh mbuo daaih juangc jienv aengx mangc taux yietc norm hoc dauh gorngv taux oix zuqc muangx Ziouv nyei leiz-latc. Mienh muoz, bieqc daaih mv dungx jangx jienv oc, mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ zatv fungx bun mbuo nyei mienh muoz yietc zungv oc, dauh dauh jiu-baang doic duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Zengc youz, ndau wuov longx hnyouv haic laaix duqv nzuonx daaih se buangh doic. Laaix gorngv ninh yietc hnyangx jiex daaih, aav lamh taux mbuo nyei siang-hnyangx, se longx nyei. Liuz nor aengx taux jienv ih muonz mbuo yaac aav lamh taux siang-hnyangx mbuo yaac daaih duqv nzoih nyei, haiz longx hnyouv haic oc, za'gengh longx hnyouv nyei. Liuz nor ndau wuov tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ, tengx jienv juix bun dieh dauh fai tengx jienv share, duqv muangx duqv tongx. Mbuo zuqc ih muonz dangh ndau Janx Fin fin-saeng hiuv duqv ninh mbenc duqv Ging-Sou longx haic, taux naaiv daaih mbuo gaanv jienv fungx bun dieh dauh fai chia sẻ ndaangc, dangh jiez gorn, fin-saeng jiez gorn njaaux Ging-Sou, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz naaiv laaix yie buatc ndau wuov, meih mangc gaax ndau wuov, Guliemh fin-saeng nyei hmien njang haic, ninh taux haaix norm dorngx nyei mv baeqc, naaiv yiem naaiv, yiem naaiv, hnoi nyei hnoi cingx yiem naaiv lorqc, ninh zanc yiem haaix ndau mv baeqc naaic. Nor mienh muoz oc, mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih liuz, mbuo aengx jangx jienv oc. Hnangv jangx gorngv jiez gorn naaiv, ih hnoi se 2 hlaax 13, 2 hlaax 13, 2026. Liuz gorngv taux janx nyei hnyangx jiex nyei lorqc oc, hnangv naaiv nor, janx nyei hnyangx jiex nyei aqv. Liuz mv baac ih zanc mbuo oix bieqc taux benx mbuo gorngv heuc mienh, mienh nyei hnyangx caux Janx-Kaeqv nyei hnyangx, Janx-Zei deic-bung mv baac oix nongc gorngv benx naaiv deix benx Janx-Zei nyei guoqv nyei hnyangx. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv oc, oix buangh doic, oix gorngv zorqv yie bieqc siang-hnyangx oc, mbuo mienh nyei siang-hnyangx se yiem naaiv 2 hlaax 17 oc, 2026. Mbuo Iu-Mienh nor jangx taux jiex hnyangx nor, daix dungz, ih zanc Taiv deic mv nangc maaih dungz daix oc. Hnamv daaih Janx-Zei bung nor, meih mbuo gorx-youz dorh muoc Janx-Zei yungz dungz camv nyei, duqv dungz jieqv nyanc. Meiv Guoqv nor hnamv daaih daaih lorz mv nangc buatc nor oc. Nor dangh maaih maanc muangx gaax naaiv fin-saeng mbuo oc, Janx Fin fin-saeng yiem Janx-Zei deic-bung bung mangc gaax ninh mbuo duqv nyanc dungz orv, nyanc jiex hnyangx nyei dungz, ndongc haaix camv aqv oc. Liuz i bung bung mangc gaax oc, ndongc haaix ngorc yiem naaiv deic-bung. Mbuo maaih maanc dangh maaih qangx mienh muoz mborqv deix nzaangc oc, jiu tong bieqc deix buangh doic naaiv mangc gaax mbuo duqv jiex hnyangx, duqv daix dungz gong hnyangx oc. Jangx taux zinh ndaangc mbuo mienh yiem naaiv Taiv deic jiex daaih 20 hnyangx fai 30 hnyangx ziangh hoc nor, mbuo norm-norm biauv oix zuqc yungz dungz gong hnyangx oc. Oix zuqc yungz dungz gong hnyangx, yungz daaih junc junc nyei bun nyanc maeqc oc, nyanc gau maeqc taux m'zing naaic gengh guiv guix nyei, faix faix nyei, dungz junc gau liuz aeqv, mborqv m'dauh dungz gong hnyangx taux hnyangx nor, mborqv m'dauh dungz gong hnyangx daaih liuz zin hmei dapv jienv ongx oc, liuz ziangh hnyangx nyanc taux hnyangx-daauh nyanc dorng hnyangx-dueiv oc, liuz aengx maaih dungz dingx oc, aengx maaih gunx dungz jaang nyaangh. Jangx taux mv baac ih zanc nor lorz mv nangc duqv oc, Taiv deic maiv dungz gong hnyangx oc. Nor mienh muoz, mbuo maaih deix nyungc fienx oc, fai mbuo duqv mborqv dungz nyanc fai jiex hnyangx fai hnangv nor nor, jiu tong fienx daaih, jiu tong fienx daaih bun mbuo hiuv deix oc. Hnangv naaiv nor liuz, norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng mbuo mangc gaax gorngv deix wuic buangh nyei waac, mangc gaax yiem ninh mbuo nyei biauv, yiem ninh mbuo dorngx duqv zoux deix hnyungv, duqv jiex deix hnyangx, duqv nyanc deix dungz gong hnyangx nyei orv nyei fai oc. Yiem fuqv fin-saeng aac, yiem Zingh Kamv haaix nor jiex daaih, yiem 2 hlaax saeng-9 wuov buatc ninh mbuo jiu-baang doic caux jienv wuov mienh lunx hoc fin-saeng nyei cuotv seix hnoi orqc, mborqv dauh ngongh fai mborqv dauh dungz fai gorngv waac jiu tong deix mienh muoz oc. Nduov, a'hneiv haih duqv bieqc norm hlaax, a'hneiv duqv buangh mienh muoz norm hlaax se maaih lengc jeiv nyei hnoi. Bun taux yie se benx cuotv seix hnoi yiem naaiv 2 hlaax saeng-9, jiu-baang doic fu'jueiv mienh lunx mienh la'haaix orqc, ninh mbuo juangc jienv hoc bun yie orn duqv hnyouv camv haic. Ih jaax daaih njang hnoi, njang hnoi mienh muoz jangx duqv fai benx haaix nyungc hnoi? 14 saeng-2, Valentine, Valentine benx hnamv nyei hnoi. Se jangx taux yietc dauh nyei mienh heuc, ninh mbuo heuc Valentine. Ninh benx wuov yietc dauh fin-saeng hnamv Tin-Hungh nyei, ninh siev ninh nyei maengc daic weic sienx fim nyei jauv. Wuov nzunc hnoi mienh dorh daaih jangx taux ninh gorngv, ov, benx hnamv nyei hnoi liuz, bun hmuangv doic, wuov laanh zoux longx bun laanh, laanh hinc hnamv bun laanh nyei jauv. Njang hnoi jiez gorn bun biangh bun hnyouv mbuo nyei cai-doix. Hnamv daaih yie laih go wuov, jueiv daaih maiv biangh bun, biangh fangx oc. Laaix saeng mbuo, mbuo samx daaih yietc zungv se maaih nitv jienv hmuangv doic laengz se gunv zoux longx nyei bun wuov oc. Liuz aeqv, a'hneiv haic. Gorngv taux jiex hnyangx, mingh jiex hnyangx se yie duqv zipv wuov dorngh yiem ndau laangz zong mienh heuc yie mingh horc hnyangx. Yie yaac mv hiuv duqv horc hnyangx se hnangv nor nor, mv gaamv mingh. Mv gaengh duqv mingh oc, mv gaengh duqv nyanc jiex hnyangx dungz. Haiz laaix fin-saeng gorngv taux deix naaiv gengh haiz nzueic cuotv aqv. Dingx, orv dingx ziqv gengh ndaang haic oc. Duqv jangx haic. Nor mienh muoz, mbuo lengc jeiv nyei oc, gunv jiex mingh i buo hnoi, saeng-9, 10, 11, 12, 13, buo biei hnoi hnangv, mv baac mbuo fiev deix happy birthday bun yaac bun fin-saeng oc, fai oc fiev cietv yietc norm siec yietc norm kingx, 70 hnyangx, fiev haeqv deix fin-saeng duqv 70 hnyangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv oc fin-saeng duqv 70 hnyangx yiem cuotv seix taux ih zanc. Tin-Hungh yaac ceix en ceix fuqv bun fin-saeng maaih sin zaangc wangc siangx nyei, bun fin-saeng yaac duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh taux ih zanc oc, 70 hnyangx nor fiev deix nzangc ceix fuqv bun fin-saeng oc. Happy birthday bun yaac bun fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor mv baac yaac bun fin-saeng aac, mv dungx ba'laqc nzauh oc, wuov Valentine oc, mv duqv yiem fatv, mv duqv yiem fatv, dorh meih jiem oc, hnangv naaiv nor. Mv dungx nzauh oc. Ok, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Nor ga'liev fin-saeng aac, maaih jiex mingh jiex daaih duqv nzuonx taux biauv nyei fai, jiu tong bun mienh muoz hiuv deix oc. O, a'hneiv nyei lorqc, a'hneiv nyei duqv nzuonx taux biauv, a'hmuangx taux biauv daaih liuz, mv baac yaac jangx taux mienh muoz yiem ziex norm dorngx nyei. Liuz jangx taux mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev naaic, yietc norm ziangh hoc mbuo, yietc norm hnoi mbuo yiem yietc norm deic-bung, mv lauh mbuo yietc taux biauv daaih liuz, jangx taux nduov mbuo da'faanh mbuo haih jiex mingh jiex daaih nor, mbuo oix buangh doic yaac gengh maaih jienv haaix nyungc mbuo haih buangh siepv deix nyei. Mbuo oix nzuonx biauv yaac siepv deix nyei. Liuz nor, nduov a'hneiv nyei lorqc. Liuz nzuonx daaih gauh ziangh horngh, nzuonx daaih ziangh hoc gaengh guenx liuz jiez sin nziouv gau. Liuz yie jiex ih naaiv leiz-baaix jiex naaiv, mv hnangv nor, mv nduqc naaiv ziangh horngh lorqc. Liuz a'hneiv haic nduov duqv buangh ziex dauh mienh muoz-doic yiem mbuo nyei wuic, yiem mbuo nyei jiu-baang ziex norm dorngx, dorh zieqc Tin-Hungh nyei en. Liuz oix gorngv mbuox Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv ninh duqv buangh 70 se ndongc zinh ndaangc mbuo gorngv haaix saeng-gox wuov hnangv orqc. Liuz za'gengh a'hneiv lorqc duqv nzunc gorngv zien waac se za'gengh a'hneiv duqv fu-sux Tin-Hungh daaih ziex ziepc hnyangx aqv. Liuz mv baac corc maaih qaqv nyei, jiex mingh jiex daaih duqv nyei, zoux gong nor za'gengh a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh nyei en lorqc. Liuz jangx taux mienh muoz-doic nyei liuz, a'jang haiz fin-saeng fin gorngv, jiex siang-hnyangx naaic gengh mienh muoz mbenc naaiv mbenc wuov duqv mingh nyanc. Yie gorngv dih nzunc naaiv zuqc suiv daaih mbuo nyei wuic naaic, jiex jang aav lamh deix taux naaiv liuz yie mbuo haih duqv mingh caux jienv njien-youh deix ziangh hoc lorqc. Maaih diuc nzauh se yie nzuonx daaih aengx jaa 2 กิโล bienx bei liuz, guaax hnyouv mienh muoz mbenc naaiv hnaangx longx gauh bun nyanc. Se gorngv mingh taux jiex hnyangx nor nzuonx daaih gengh mv duqv haaix zuqc camv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx haih duqv buangh yiem naaiv a'hneiv bun nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh wuov, faaux 2 กิโล hnangv nor se mv gaengh benx duqv ngongh hnyangx fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh dorh jienv gu'liemh fin-saeng oc duqv jiex mingh jiex daaih yiem guoqv nyei aengx duqv nzuonx taux Meiv Guoqv baengh orn nyei, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz fiev deix nzaangc daaih oc, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh oc, ziouc goux beu dorh jienv gu'liemh fin-saeng duqv taux biauv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, zanc fin-saeng aac, hnangv haaix nor yie mbuo ih hitv naaiv oix muangx fin-saeng hnangv lorqc, yie mbuo oix muangx duqv nyanc wuov duqv gong hnyangx ndongc haaix camv aqv yie mbuo. Laengz zingh fin-saeng bun qangx lorqc, zorqv yie zungv Ziouv nyei bou caux yietc zungv jiu-baang doic bun mbuo muonz maaih qangx duqv aengx nzuonx daaih bun mbuo gapv zunv doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Se ndaangc mbuo cuotv daaih jiu tong doic gorngv waac, jaa laai fin-saeng gorngv taux dungx gong hnyangx naaic, yaac liemh mv nzunc caux haiz fin-saeng gorngv benx da'nyeic nzunc hnangv lorqc. Mv baac yie zungv, yie zanc yiem Việt Nam zungv mv haiz mienh gorngv jiex laaic duqv gong hnyangx aqv. Nzengc haiz gorngv taux wuov dungh hnyangx hnangv. Dungh hnyangx se mv zeiz gorngv dungh hnyangx hnangv, mv baac bun gorngv maaih deix dungh beiz yaac yungz nyei, mv zeiz haaix dingc za'gengh yungz dungh gong. Dungh beiz dungh nyeiz yaac yungz nyei, yungz daaih nyanc benx orv nyei, mv baac maiv nangc haaix. Mv baac jaa fin-saeng gorngv wuov dungh dingx oc, dungh dingx, dungh dingx naaic mbuo orv dingx, mv baac orv laapc dingx, dungh dingx se dungh jaang cong, dungh jaang nyaangc lorqc oc. Jangx taux deix mueiz kuv nyei lorqc, mv baac se ih zanc naaiv njiec naaiv Naamh Bung Maengx daaih maiv nangc hnangv, yiem Baav Bung Maengx. Baav Bung Maengx naaic zoux dungh dingx yaac gauh kuv gauh ndaang. Dungh jaang nyaangc, dungh jaang cong yaac gauh ndaang gauh kuv, mv baac yiem naaiv Naamh Bung Maengx naaic lungh jorm daaih mbuo zoux mv nangc duqv. Se gorngv maaih orv zoux daaih mbuo kangx daaih ninh maiv lauh naaic ninh daaih benx wuov dungh dingx zueiz loh, mv nangc benx nyanc. Se laengz zingh Ziouv lorqc, geh daaih aqv. Naaiv corc maaih ih ziex hnoi maaih yietc heuc jienv yietc norm leiz-baaix cingx daaih zien-zien cingx daaih taux wuov saeng-yietv, dongh wuov Việt Nam gan wuov loz-hnyangx gan Janx-Kaeqv nyei hnyangx daaih, cingx daaih maaih yietc norm leiz-baaix nyei lorqc, cingx daaih taux. Mv baac se mbuo hnamv gorngv ih hnyangx naaiv yaac yiem jiu-baang doic, mv baac maaih deix se maaih yungz duqv dungx nyei, maaih deix se maaih, maaih deix se mv maaih. Mv baac se buatc mienh muoz daaih njien-youh nyei, maaih deix se mbenc jienv jiex hnyangx. Se laengz zingh Ziouv lorqc. Oix gorngv deix taux gorngv wuov, a'hneiv se duqv mingh Sing Bou wuic nzuonx daaih. Liuz aqv, a'hnoi norm leiz-baaix yie yaac zunh doz gorngv taux yie duqv orn hnyouv. Yie duqv orn hnyouv se duqv mingh Sing Bou wuic nzuonx daaih duqv camv nyungc orn hnyouv, haiz gengh haiz tengx duqv yie maiv hnyouv qaqv haic. Duqv orn hnyouv se buatc naaiv, buatc mienh muoz ziex bung ziex louc daaih nzoih. Da'yietv se yiem Meiv Guoqv nyei jiu-baang, Meiv Guoqv nyei mienh muoz se gengh buatc jorm hnyouv. Maaih deix hnyangx-jeiv hlang, maaih deix wuov gorngv daaih yaac mv zeiz jiu-baang dengv zinh dengv nyaanh, ganh lengc jeiv lengc jeiv lorz zinh lorz nyaanh, zorqv cuotv gong lorz zinh siou zinh nyaanh daaih bieqc hmuangv doic wuic laaix mbuo buatc gorngv laaix norm dorngx laaix gengh haiz orn duqv hnyouv haic bun yie. Hiuv duqv mienh muoz wuov mingh bieqc Sing Bou wuic liuz nzuonx daaih hnamv gorngv laaix mingh duqv haaix nyungc yie waac camv, maaih deix mingh liuz nzuonx taux ndaamv-jauv zungv naaic jienv, naaic jienv mienh nzuonx aqv, naaic gaax mingh norm wuic buatc maaih haaix nyungc tengx duqv, maaih haaix nyungc hoqc duqv haaix nyungc. Maaih deix yaac gorngv maiv hiuv, maaih deix yaac gorngv wuov tong ndoqv tong mi'aqv, mv baac mv duqv haaix nyungc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv duqv nyungc baav, mbuo longx-longx zaah duqv nyungc baav lorqc, zuqc gengh duqv orn hnyouv camv haic. Buatc yiem Taiv Guoqv nyei mienh muoz nyei sienx fim, yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz nyei sienx fim, longc jienv geh se duqv orn hnyouv, yaac duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, duqv Ging-Sou nyei Ziouv nyei waac, gengh haiz longx hnyouv haic. Haiz gorngv nzengc lorqc, se tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Za'gengh fin-saeng duqv aengx mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo yiem ih muonz yaac duqv gorngv deix jiu tong nyei waac bun mbuo duqv hiuv deix oc. Hnangv naaiv nor, mv bung heuc duqv gong-hnyangx oc, dongh deix hnyangx oc, dingx, dongh dingx oc. Naaiv nor maaih ziex joux waac dongh mbuo heuc daaih mv nangc bieqc hnangv, mv baac se daaih dongh wuov oc, daaih dongh wuov dauh dungz aqv, daaih dongh wuov norm dungz dingx aqv, dungz nyaangc oc. Naaiv nor dongh hnyouv oc, duqv buangh doic, duqv jiu tong. Naaiv nor gorqv-kaeqv guon jienv maaih fai? Gorqv-kaeqv aac, naaic gaax wuov Za'gengh fin-saeng haaix bung hiuv duqv dungz jangx-nyaangc nyei fai, maaih dungz jangx-nyaangc nyei fai hnangv nor? O, laengz zingh aqv, Kaeqv saeng naaic. Deix dungz jangx-nyaangc hnamv daaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic daaih zoux daaih hnamv daaih yiem mueiz daaih nzengc, fih hnangv nzengc aqv lorqc, daaih gengh kuv nyei lorqc. Zoux daaih maaih mueiz nyei, zoux daaih ndaang nyei. Laengz zingh. Se jangx taux aengx daaux nqaang aengx gorngv i joux oc. Yaac bun saeng die hnyangx-jeiv buangv 70 hnyangx. Tov Tin-Hungh tipc qaqv bun saeng die oc, tipc qaqv bun saeng die. Maiv gunv zoux weih taaih nyei gong duqv dingh mv baac se daaih tov Tin-Hungh tipc qaqv, tipc cong-mengh aengx zoux jienv, zoux jienv gong zoux taux haaix zanc ziangx gong yiem baamh gen bun Tin-Hungh. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz. Hnoi mbuo mbuonx jangx wuic fin-saeng ceng jangx duqv maaih youv jiex wuic wuov baac norm, hneiv cuotv seix hnoi bun ninh caa ih zanc mbuo baaux mbatc duqv nyei lorqc. Maaih zingh nyei dorh jienv baaux. Ok, hnangv nor mbuo baaux dangh happy birthday bun dangh yaac fu fin-saeng oc. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Happy birthday. O, yaac fu fin-saeng duqv zipv fin-saeng ceng, ceix mbuo yiem hnyouv baaux naaic buatc hmien njang deix mv baac buatc hmien tiuv aqv. Maaih qaqv haic oc. Ih hnoi naaiv maaih qaqv gauh camv, zunh doz gauh ndaauv aqv. Ih norm ziangh hoc gaux, nongc buo norm, nongc buo norm. Maiv hnyouv, gorngv janx lorqc, fin-saeng aengx haih maaih qaqv aengx zunh duqv gauh ndaauv nor, aengx zueiz jienv muangx, aengx oix muangx gauh ndaauv deix. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ok, ninh ganh bun fin-saeng aqv nor, maaih deix hnyouv jiu tong caux mienh muoz fai laengz zingh Tin-Hungh fai oc. Naaiv ndongc waac hnangv daaih muangx dienx taaih mienh mv bieqc hnyouv taux yie fuqv fin-saeng zunh doz ndaauv i norm ziangh hoc naaic, mbuo mv bieqc hnyouv. Naaiv mbuo zuqc porv mengh deix weic zuqc ndongc waac mbuo bieiv zeiv wuic nqa'haav laai mv muonz zeiz oc. Ndongc waac za'gengh benx nqa'haav laai muonz, yie fuqv fin-saeng za'gengh zunh doz ndaauv nyei. Yie mbuo gorngv zunh doz i norm ziangh hoc nziex dongh naaic benx ndongc waac za'gengh orn hnyouv camv haic lorqc. Naaiv bieiv zeiv wuic za'gengh maaih ziex dauh fin-saeng daaih orn hnyouv lengc jeiv nyei. Yie fuqv fin-saeng orn hnyouv nqa'haav laai mv muonz, mv gorngv ndongc haaix ndaamv baac gengh haiz m'zing njang njang nyei muangx jienv mingh haiz gengh haiz longx hnyouv camv haic oc. Za'gengh buatc fin-saeng se Tin-Hungh ziouc longc fin-saeng caux maaih qaqv henv nyei zunh doz duqv i norm ziangh hoc tov 70 hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tipv qaqv fin-saeng. Mv gorngv jiex norm ziangh hnyangx, fin-saeng maaih deix tipv fai? Saeng gorngv baac nor. Fin-saeng tipv ndaangc maah, dingh gorngv fin-saeng tipv. Mv ndaauv lorqc, saeng gorngv liuz daaih yie gorngv lorqc. Ok, laengz zingh fin-saeng lorqc. Liuz naaiv ndongc waac hiuv duqv ndongc waac mv douc, ndongc waac fin-saeng yiem Taiv deic caux maa, maa yiem. gengh haiz longx hnyouv. Naaiv benx yie buatc yietc nyungc dongh wuov duqv 70 zaqc duqv fu-sux maa nyei aqv. Gengh haiz mv maaih hnangv daaih mv maaih, maaih ziex dauh duqv norm fuqv ndongc naaiv camv, ndongc naaiv. Fin-saeng duqv gorngv 70 hnyangx nyei, wuov cuotv seix nyei hnoi dongh mbenc duqv 14 hnoi mv baac maa caux jienv mbenc. O, gengh se norm domh fuqv mv maaih hnangv daaih mv maaih mbu'ziex laanh yiem naaiv baamh gen daaih duqv norm fuqv. Fin-saeng, norm fuqv naaiv gorngv yaauc fuqv nor yaauc nyei fuqv nyei laah. Zeiz nyei oc. Liuz naaiv bieiv zeiv wuic dorng naaiv haiz mienh nzuonx nzengc naaiv haiz ndoqc gauh lorqc, tengx deix ndoqc nyei oc, yie mbuo dauh dauh ndoqc nyei. Mv baac kungx zunc nqaang mangc nduov wuov fangx hnangv, buatc mienh muoz, Meiv Guoqv mienh muoz mingh jiex daaih bung caux jienv wuov mingh wuov bung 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 caux dauh dauh mingh. Mbuo mangc nyei morngx nduqc baengc hnangv nyei, mv duqv mingh laah. Mingh faaux jiex ndapv naang, faaux jiex baa, faaux jiex, o, za'gengh faaux mbong haaix buatc mbuo gorngv fangx daaih nzueic, se laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac hiuv duqv gorngv ih muonz fai ih zanc nor maaih camv dauh nzuonx taux guoqv mi'aqv oc. Mv baac maaih guanh se yiem naaiv nyei, yiem naaiv, i buatc yiem naaiv Zingh Haiv yiem Meiv Saaix. Ninh mbuo naaiv bieiv zeiv wuic baac mingh, ninh mbuo aengx mingh huaav kuaaiv sieqv dorn wuic, sieqv dorn wuic buatc jorm gorx, gengh se mienh ndutc nyei. Za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Nzunc nor yie mbuo mangc nqaang nqaang hnangv, yie mbuo naaiv ndoqc nyei oc, mienh muoz zungv ndoqc nyei. Mv baac se mv maaih leiz-baaix nor yie dongh da'yietv ziex hnoi naaiv, yie zuqc faaux naaiv Zingh Haiv daaih caux ndau wuov Janx-Miuh ninh mbuo koi wuic, muangx Janx-Taiv mienh nyei wuic aengx caux jienv, tengx jienv houc ninh mbuo doqc Ging-Sou dorng oc. Yiem naaiv dienx taaih ninh mbuo maaih Ging-Sou horqc. Yiem naaiv dienx taaih Janx-Miuh ninh mbuo maaih hnangv, ziex norm fingx mv maaih, mbuo mienh zungv mv maaih. Naaiv ninh mbuo maaih ndau wuov, naaiv dienx taaih ninh mbuo maaih koi Ging-Sou horqc nor, ih hnoi duqv caux jienv ninh mbuo mingh houc ninh mbuo bun piux ninh mbuo. Se laengz zingh Tin-Hungh, Janx-Miuh ninh mbuo maaih hoqc Ging-Sou dorng ih hnoi 100 laanh, mienh buangv 100 laanh mienh. Haiz jorm nyei, caux ninh mbuo buatc ninh mbuo za'gengh jorm, buatc ninh mbuo jorm hnyouv. Mv norm wuic nor maaih Janx-Miuh ninh mbuo daaih kuaaiv norm wuic nor maaih 1000 lengh deix laanh mienh, 1000 lengh mienh. Ndutc ndutc buangv nzengc mv maengx mungv, haiz laengz zingh Tin-Hungh. Nor hnangv naaiv lorqc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv nzengc mbuo naaiv, hiuv duqv wuov, zinh jangx Janx-Fin Fin-Saeng oix tipv deix naaiv laah bun Janx-Fin Fin-Saeng oc. Mv maaih tipv oc, saeng aac, mbuo nyei ziangh hoc jiex jienv mi'aqv, daux gaux lorqc. Fin-saeng butv jiex fai fin-saeng tipv aac? Mv butv lorqc. Se yie oix gorngv se gorngv jaax joux gorngv wuov, gengh laengz zingh Tin-Hungh wuov, laengz zingh Yauh Fuqv Saeng Die, za'gengh Ziouv bun Saeng Die corc maaih qaqv nyei nyungc wuov, zunh doz i norm ziangh hoc mv baac qiex mv saamx nyungc waac. Yie nzuonx daaih gorngv mbuox sieqv dorn aengx gorngv mbuox ganh dauh, yie gorngv, o, yie ganh naaic, mv gorngv i norm ziangh hoc aqv, mv baac gorngv taux maaih deix mbuo zunh doz 44 nyei dorngx zungv dangh haaix njiec daaih mbuo zungv haiz gorngv waac laaix jaang sorngv nzengc, jaang sopv nzengc, jaang njorz nzengc, qiex saamx nzengc, mv baac daaih haiz Saeng Die zunh doz i norm lengh ziangh hoc mv baac qiex corc Ziouv bun corc qiex maaih qaqv nyei, gengh haiz laengz zingh Ziouv. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Se gorngv Yauh Fuqv Fin-Saeng wuov, se gorngv Yauh Fuqv Fin-Saeng nzaeng jaax nor, 34 ninh njormh loh. Naaiv zunh Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh tengx jienv ninh jaang njormh hnangv wuov I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung huaang 40 hnyangx, mbuo hieh ndaetv mv tong nor wuov. O, gengh ndaauv lorqc liuz mbuo ih hnamv mingh zuqc aengx zuov buo hnyangx ni. Lauh daaih zuov lauh daaih ni orqc. Mbuo taux 73 nziex mv nduqc naaiv mbuo duqv taux 73. Liuz nor, gorngv taux norm zunh doz waac, hnamv daaih maaih norm hnoi, fin-saeng zuqc dorh norm zunh doz qorng aengx daaih taux naaiv zunh doz yiem naaiv dienx taaih yietc nzunc. Ninh benx buatc longx haic nyei, za'gengh gorngv zingx nyungc zingx maaih ziex kang ziex kang nyei. Hnamv daaih tov Tin-Hungh tengx jienv maaih norm hnoi, tov fin-saeng aengx dorh deix Ging-Sou daaih orn yietc zungv mienh nyei hnyouv. Hiuv duqv maaih ziex dauh naaic yie gorngv, o, norm wuic mv cuotv dienx taaih fai, naaiv wuic mv cuotv dienx taaih nor, za'gengh camv haic oc. Naaiv mv baac se dau mi'aqv oc. O, cuotv dienx taaih naaiv longx haic aqv. Liuz tov fin-saeng mv zuqc japv guangc, mv baac gaatv daaih buo kang, buo kang zunh doz duqv lorqc, buo kang zunh doz duqv i norm ziangh hoc mv ni. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh oc, yietc zungv fin-saeng duqv maaih qangx jiu tong bun mbuo duqv hiuv deix, jauv-louc hiuv deix fien oc, jiex mingh jiex daaih nyei jauv, mienh muoz nyei jauv-louc yietc dauh jiex dauh jiex, mbuo se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor nor ih muonz mbuo aengx nzuonx, da'nqaang daaih nzuonx taux nyei ziangh hoc aengx oix juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei, Ging-Sou ei jienv mbuo nyei hoc dauh oc, gorngv taux ih muonz oix zuqc muangx Ziouv nyei leiz-latc. Mv baac ndaangc mbuo oix muangx Ging-Sou naaic, mbuo maaih i ziex norm hoc dauh oc, daux gaux deix dien oc. Nor yaac fuqv fin-saeng aac, tov yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Da'yietv dauh oc, tov daux gaux weic naaiv dauh muoz oc, heuc Ceng Nyaanh nor oc, yiem jiex Lauv Sipv laangz, Lauv Sipv jiu-baang oc, dongh mbuo duqv zipv fienx haiz gorngv ninh benx cancer, cancer yiem wuov nqorngv nor fai oc, hnangv nor ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv. Tov daux gaux weic oc, Ceng Nyaanh oc, Lauv Sipv laangz, Lauv Sipv jiu-baang. Liuz aengx da'nyeic dauh oc, Meih Waac Dorc oc, fih hnangv nyei dongh mbuo duqv jiu tong daaih gorngv ninh gorngv lungh lungh oc, ดอกไม้กับคำคม nor wuov, ninh loz bieqc taux naaiv dienx taaih daaih mangc mbuo heuc Meih Waac oc, ninh butv baengc yiem พะเล oc, พะเล laangz, พะเล jiu-baang oc, haiz gorngv mv longx, yiem ndie-sai biauv fai ih zanc longx deix aqv nor, aengx tov daux gaux weic oc, Meih Waac Dorc oc, hnangv naaiv nor. Mv baac gorngv taux weic fin-saeng mbuo benx Meih Waac muoz lorqc, hnangv naaiv nor. Liuz aengx da'faam dauh aengx caux jienv dorh liuz lakv oc, aengx tov gorngv tov daux gaux weic deix ninh sin zaangc, aengx caux jienv oc hmuangv doic nyei jauv oc, hnangv naaiv nor. Naaiv se duqv jiu tong bieqc daaih. Liuz a'jang wuov cietv dongh mbuo duqv daux gaux jiex daaih wuov oc, hiuang loz-dorn wuov, a'jang ninh aengx fungx waac daaih gorngv tov daux gaux weic deix loz-dorn oc, ninh mba'hnoi ninh zuei oc, janx-morc ndie-sai zuei ninh nyei kuotv daaih liuz ih zanc zuei kuotv yiem naaiv jaang bun ninh tauv qiex fai aengx sorqv mbuo nyei haa lo haaix. Liuz gorngv tov daux gaux weic deix oc, mv deix caamx ninh zoux hnyouv bei haiz hnangv jangx ninh butv baengc daaih lauh ndaauv yaac kouv fai oc, haiz ninh ganh yaac haiz kouv fai hnangv nor zoux bun haiz gorngv hmuangv doic gorngv oc mv nangc maaih noic, zoux deix hnyouv yaac qiex jiez nor, tov daux gaux weic tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux naaiv loz-dorn oc, bun ninh haih maaih Tin-Hungh nyei baengh orn tengx jienv ninh oc. Hnamv deix ninh yaac benx butv baengc daaih lauh ndaauv nyei nor, mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx ninh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor norm ziangh hoc juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz, daux gaux weic zanc fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou waac oc. Daux gaux oc. Zanc Diex Ziouv aac, zanc yie mbuo oix juangc jienv gaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie mbuo nyei muangx naaiv dienx taaih nyei mienh muoz-doic. Zanc Diex Ziouv aac, dongh ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc Tin-Hungh qaqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei lingc nyei hatc maaz. Ziouv aac, da'yietv yie mbuo tov juangc jienv tengx naaiv Ceng Nyaanh, ninh mbuo nqorngv mun camv, ziux cuotv daaih benx wuov ziangh ga'naaiv nyei gu'nyuoz, nqorngv famv gu'nyuoz, qiemx zuqc oix zuqc paaix. Mv baac mv gaengh taux ziangh hoc mingh cingx maaih paaix, ninh jaax zuqc diev mun camv nyei. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh nduov bun ninh mun oc. Yaac tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh duqv ziangh hoc, janx bun ziangh hoc ninh siepv nyei, haih duqv taux cingx maaih mingh paaix ninh nqorngv. Zanc Diex Ziouv aac, yaac fih hnangv nyei, taux paaix ziangh hoc yie mbuo tov kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei cong-mengh tengx ninh paaix, yaac nduov gengh haih zorqv duqv cuotv nzengc deix nduov jangx ga'naaiv nyei ga'naaiv wuov, bun ninh haih duqv longx siepv, yaac haih longx daaih benx nduov yietc dauh longx nyei mienh, maiv maaih haaix nyungc hoic ninh. Zanc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx orn hnyouv naaiv Ceng Nyaanh, bun ninh nitv fatv Ziouv yaac kaux Ziouv fih hnangv nyei. Ziouv aac, tengx ninh hmuangv doic, tengx muoz-doic, tengx ninh nyei nduov jangc dorn, tengx ninh maa dongh yiem Gau^li, nzauh taux ninh fu'jueiv. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun nduov duqv sipv orn hnyouv yaac duqv buatc Tin-Hungh dau yie mbuo daux gaux waac. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux Meih Waac fih hnangv nyei. Ziouv aac, dongh ninh qiemx zuqc Ziouv tengx ninh, ninh mv dongh hnoi ninh butv nyei baengc tauv qiex kuonx. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv ninh benx nyei baengc weic haaix diuc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun ninh nziaamv saqv, bun ninh mba'nziu zoux gong doix-diuc, bun ninh aengx haih tauv qiex henv daaih, maiv maaih haaix nyungc aengx hoic zuqc ninh. Zanc Diex Ziouv aac, tov zorc longx ninh oc. Ziouv nyei hatc maaz tengx bun ninh haih duqv longx daaih. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic Liuz Lakv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv dauh Liuz Lakv. Tov Tin-Hungh tengx jienv ninh, bun ninh nduov hmuangv doic duqv Tin-Hungh nyei fuqv tengx ninh, maaih haaix nyungc buonc hnyouv nyei jauv yiem hmuangv doic. Tov Ziouv benx nduov caangh laangh nyei Ziouv tengx nduov liuc leiz mv deix jauv haih bun nyungc-nyungc bun benx orn-lorqc. Zanc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv Liuz Lakv ganh oc. Ziouv aac, bun ninh nduov buonv-sin maiv wangc wuov haih duqv Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh, bun ninh haih longx kuh yiem daaih. Mbuo yaac daux gaux weic loz-dorn, Laengz zingh Ziouv bun ninh ndau wuov maaih maengc ziangh bun ndie-sai lorz duqv buatc jauv tengx ninh paaix ninh jaang. Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun ninh maaih noic, tov Tin-Hungh tengx ninh longc siepv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv tengx oc. Yie mbuo daux gaux weic dauh yie nyei ndau wuov sic miangh nyei naaiv lomh yien laangz dongh kuv jaang, hmuangx duqv zipv, nyei hnoi hmuangx duqv zipv kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh. Laengz zingh Ziouv aac, duqv sienx kaux Ziouv, tov Tin-Hungh tengx ninh gengh haih duqv buatc Tin-Hungh domh qaqv, tengx ninh haih longx ninh nyei baengc. Laengz zingh Ziouv aac, bun ninh zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh gengh maaih hatc maaz, mv daan zorc mbuo buonv-sin nyei baengc hnangv, haih tengx yie mbuo mienz cuotv yie mbuo zuiz-nipc, bun yie mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Tin-Hungh tengx oc. Yietc zungv naaiv yie mbuo tov Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi, yie mbuo juangc jienv daux gaux, yaac tengx tov Tin-Hungh tengx bun Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo zanc huin fin-saeng dorh yie mbuo hoqc Ging-Sou haih duqv bieqc hnyouv, yaac ndau wuov bun ndau wuov yie mbuo haih duqv gengh buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh nyei leiz-latc, dongh wuov Ziouv bun daaih weic tengx yie mbuo haih ziangh yie mbuo ziangh maengc cing-nzengc, yaac tengx yie mbuo haih duqv ndau wuov hlo faaux, henv faaux zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh hiuv fuqv fin-saeng orqc duqv maaih buonc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz hnangv naaiv nor. Mienh muoz mbenc ziangx hnangv nor, mbenc ziangx juix norm ziangh hoc bun zanc huin fin-saeng dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou nyei waac orqc. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv dongh Ziouv nyei bou oc. A'hneiv nyei zorqv yie mienh muoz, za'gengh haiz longx hnyouv haic duqv bieqc naaiv daaih mbuo duqv gorngv waac jiu tong orn hnyouv doic. Liuz yaac laanh hiuv duqv laanh nyei seix zaangc, mbuo maiv gunv mbuo yietc dauh yie norm dorngx, mbuo duqv juangc jienv jiu tong, hiuv duqv fienx daaih liuz mbuo dongh hnyouv juangc jienv daux gaux, naaiv za'gengh haiz orn duqv hnyouv camv haic. Liuz muonz mbuo longc maaih diqv dien qangx daaih mbuo oix juangc jienv nor mbuo hoqc Ziouv nyei waac yiem ih muonz. Liuz jiex daaih dongh ndaangc wuov norm leiz-baaix se duqv Yauh Fuqv Saeng Die dorh mbuo hoqc jienv mingh, borqv jienv mingh. Ih muonz mbuo yaac oix caux mbuo mienh muoz juangc jienv hoqc. Ih muonz dongh nyei Ging-Sou se yiem Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou 119 zaang. Liuz naaiv zaang sou se ndaauv deix nyei lorqc, mv baac yie se ginv longc diqv dien oix daaih bun mbuo, oix bun caux jienv mienh muoz mbuo juangc jienv hoqc. Yiem da'juov yiemc mingh taux 16 yiemc. Naaiv nor mbuo juangc jienv nor doqc jiex daaih i ziex yiemc liuz mbuo daaux nqaang daaih mbuo juangc jienv mangc gaax maaih nyungc baav mbuo haih dorh daaih njaaux mbuo, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo yiem seix zaangc, bun mbuo hnangv nor zoux duqv horpc Ziouv. Liuz hoc dauh se gorngv taux oix zuqc muangx Ziouv nyei leiz-latc. Mv joux waac bun mbuo mangc taux gorngv weic oix zuqc mv joux waac se bun cing gorngv za'gengh yietc zungv ndau mbuo buatc taux zinh ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh oix zuqc muangx Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo ih jaax hnoi mbuo siang-ngaengc buv nyei lungh ndiev, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Yesu Giduc nyei naamh nyouz, gengh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac fai muangx Ziouv nyei leiz fai muangx Ziouv nyei zien leiz. Gengh jienv nyei, mbuo doqc mangc gaax Ging-Sou naaiv nor gorngv mbuox mbuo. Liuz yaac caux mbuo juangc jienv doqc jiez daaih. Liuz naaiv yiem da'juov yiemc naaiv ninh gorngv taux, gorngv, Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc? Se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Da'10 yiemc, Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Liuz tov meih maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. 11, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. 12 yiemc, O Ziouv aac, Ziouv aac, yie ceng meih. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 13, Yie oix longc meih nyei nzuih meix zunh yangh meih nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv leiz. 14, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. 15, Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac, yaac muangx, yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. 16, Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic. Yie maiv haih la'kuqv meih nyei waac. Hnangv naaic bun mbuo juangc jienv doqc jiex daaih yiem da'juov yiemc daaih taux 16 yiemc. Ninh daaux nqaang daaih bun mbuo juangc jienv dorh mv deix ziex yiemc Ging-Sou dorh daaih nzutv zunv, daaih bun mbuo juangc jienv hoqc maaih i ziex joux. Aav laaic bun mbuo mangc taux maaih dongh yiem wuov da'juov naaiv yiemc. Liuz aqv, yie zaah mangc samx mangc buatc taux maaih yietc norm waac-naaic, maaih yietc norm waac-naaic mbuo yaac horpc zuqc dau norm waac-naaic. Hnangv naaic ninh gorngv taux yiem da'juov naaiv yiemc gorngv, houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ganh nyei jauv cing-nzengc. Hnangv naaic bun mbuo yie hnamv taux gorngv mbuo maaih taux yietc joux waac-dauh. Yie gorngv taux mbuo, ninh gorngv, mbuo eix leiz se gorngv maiv zeiz kungx houh saeng, kungx houh saeng mienh ganh goux ganh nyei jauv cing-nzengc hnangv. Mbuo hnamv gorngv yietc zungv mbuo gox fai lunx fai yietc zungv ndau mbuo yiem naaiv seix zaangc, ih zanc mbuo yiem jienv nor lungh ndiev, houh saeng mienh fai mienh gox mienh, liuz maiv gunv houh saeng sieqv-dorn fai zoux nqox zoux auv nyei mienh, liuz fai gox fai lunx, liuz gorngv taux mbuo, hnamv taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai heuc benx Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh, fai Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx. Naaiv naaic mbuo buatc taux norm dorngx naaiv za'gengh longc jienv. Liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc, weic zuqc mbuo gan Ziouv Yesu nyei yietc diuh jauv. Liuz mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, fai zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh, fai heuc mbuo nzuonx daaih wuov dauh, fai maaiz mbuo nzuonx daaih wuov dauh, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo wuov dauh se Ziouv Yesu Giduc, se ninh benx dunh yunh nyei Ziouv, maiv maaih dorngx daanh nyei Ziouv, benx cing-nzengc, njang-laangc nyei Ziouv, ninh mv maaih zuiz. Hnangv naaic mbuo yietc zungv ndau mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei mienh mbuo hnangv haaix nor haih goux duqv mbuo nyei maengc fai naaiv goux duqv mbuo nyei jauv, mbuo gan Tin-Hungh, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen yietc seix mbuo hnangv haaix nor haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc. Dongh mv diuh jauv se gan Ziouv Yesu nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo hnangv naaic mbuo mangc deix, mbuo mangc taux gorngv borqv jienv Ging-Sou yietc kaaix kaaix mingh, liuz mbuo hnangv haaix nor haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc, se bun mbuo mangc daaih maaih yietc ziex joux bun mbuo oix juangc jienv hoqc. Da'yietv mbuo oix goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc se mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Hnangv naaic mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, fai dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux zien leiz ndoh jienv mbuo fai kou jienv mbuo, fai dorh Ziouv nyei zien leiz daaih benx dongh wuov ziux njang, fai dorh Ziouv nyei zien leiz fai Ziouv nyei waac dorh daaih benx lingc, fai zien leiz dorh daaih hangh jienv mbuo, gunv jienv mbuo, liuz dorh mbuo yiem seix zaangc bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz norm dorngx gorngv taux ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh se longc jienv jiex se mbuo gengh oix zuqc ganh gorqv-zeic fai lengc jeiv mbuo ganh oix zuqc hoqc hiuv duqv Ging-Sou longx, hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, yaac hiuv duqv mbuo se dongh haaix dauh. Mbuo oix zuqc maaih waac-dauh gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh zeix lungh ndau nyei Ziouv, zeix mbuo daaih dauh Ziouv, yaac hiuv duqv mbuo se Ziouv zeix mbuo daaih, Ziouv ziux ninh fangx zeiv zeix mbuo daaih, mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh, horpc zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo weic haaix nyungc? Mbuo zuqc jangx taux gorngv weic nor, mv baac weic haaix nyungc? Weic laaix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maiv muangx Ziouv nyei lingc hatc, mingh muangx mienv nduov, muangx Saadaan nduov, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv taux gorngv mbuo laaix benx nzutv zunv daaih gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Ih hnoi duqv Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, naaic mbuo gengh oix zuqc muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc. Bangc mbuo ganh nyei qaqv yaac zoux mv duqv, bangc mbuo ganh nyei banh zeic yaac zoux mv duqv. Bun mbuo jiu-baang doic, bun mbuo mienh muoz, bun mbuo mangc taux ih jaax hnoi lungh ndiev mienh duqv ninh mbuo nyei maengc goiv yienc nzuonx daaih cing-nzengc nyei gan longx Tin-Hungh, benx Ziouv nyei bou fai benx Ziouv nyei jiu-baang mienh, benx Ziouv nyei naamh nyouz yiem jiu-baang ziangh horngh nyei naamh nyouz. Mbuo hnamv gorngv mv deix naaiv yaac mv zeiz dongh mbuo baamh mienh haih zoux duqv. Yietc zungv se Tin-Hungh zoux nyei gong. Yietc zungv yaac Tin-Hungh nyei waac duqv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo cingx daaih haih zoux duqv, haih zangv duqv ninh mbuo nyei maengc cing-nzengc, ninh mbuo ganh longx Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei lingc fai Tin-Hungh nyei zien leiz dorh daaih hlang jienv ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv zanc-zanc maiv leih nqoi Ziouv, maiv leih nqoi dongh norm dorngx se maiv leih nqoi se mbuo yietc dauh mienh nyei maengc mbuo ganh longx Tin-Hungh naaic, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc maaih daux gaux weic mbuo ganh. Hnoi-hnoi oix zuqc maaih doqc Ging-Sou, maaih fei fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv dorh Ziouv nyei waac dorh daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, naaiv weic bun mbuo maiv baamz zuiz. Bun mbuo mv baamz zuiz, mv norm dorngx se dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zanc-zanc jangx jienv. Maaih haaix nyungc dongh wuov, maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc taux mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo ziouc haiz mbuo yietc nzengc ndau mbuo Iu-Mienh maaih joux gorngv, wuov heuc wuov ga'hnyuotv, fai ga'nyangv, fai heuc wuov bun mbuo yietc dangh gorngv hnangv njormh mingh fai yietc dangh nyie fai fingx daaih, naaiv bun mbuo oix zuqc jangx taux gorngv mbuo maaih mbuo zoux nyei yietc zungv bun mbuo hnoi zaah jienv mbuo nyei maengc. Yaac hnangv yiem wuov Siang-Ngaengc Buv Yaagorpc Ging-Sou gorngv, Ging-Sou Ziouv nyei waac se benx gingx ziux mangc mbuo nyei fangx. Mbuo mangc gaax mbuo horpc zuqc zorc norm dorngx, mbuo horpc zuqc zorc jienv mingh, bun mbuo maiv baamz zuiz dorngc Ziouv. Se hnangv nor, mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, mbuo cingx daaih haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc gan longx Ziouv, bun mbuo nyei maengc, bun mbuo mv zuqc maaih dorngx daanh, bun mbuo nyei maengc mv zuqc Ziouv nqemh. Setv mueiz Ziouv corc hiuv duqv gorngv, o, mbuo se dongh wuov ninh a'hneiv wuov dauh, mv zeiz dongh wuov Ziouv, mv zeiz dongh Ziouv gorngv ninh mv a'hneiv wuov dauh, ninh mv hiuv wuov dauh. Weic zuqc gorngv setv mueiz mbuo mingh taux Ziouv nyei nza'hmien se dongh Ziouv hiuv wuov dauh, dongh mbuo maaih mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan, se dongh duqv Ziouv a'hneiv wuov dauh. Naaiv mbuo nyei mouz deic se mbuo oix se dongh naaic aqv. Dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, zanc jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc jangx jienv bun mbuo maiv baamz zuiz. Se gorngv mbuo buatc taux, cuotv taux ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih deix gorngv sienx jienv, mbuo buatc taux gorngv sienx jienv Tin-Hungh liuz mv baac maengc mv cing-nzengc, zoux jienv zuiz mingh, zoux jienv zuiz mingh, zoux daaih maaih deix hnangv nor, zoux daaih maaih deix corc, maaih deix gorngv aengx gauh waaic, aengx gauh waaic dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz. Weic zuqc maaih deix ndau mbuo buatc taux gorngv weic zuqc mbuo Giduc mienh se oix zuqc benx njang. Mbuo Giduc mienh se hnangv benx norm dang ziux njang yietc biauv mienh, fai benx hnangv yietc norm hleix fai yietc norm mba'hnoi yiem gu'nguaaic lungh ziux yietc bun lungh ndiev mienh, bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh mienh naaic benx njang. Mbuo mv haih gorngv sienx Ziouv nyei mienh naaic zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Haaix zanc yaac maaih dongh wuov nzaeng nyinh nzaeng nyouz, maaih nzaeng jaax mborqv jaax, maaih hopv diuv nquin, cioux buangh-liouh nyei sic, leih auv leih nqox, ziex nyungc mbuo buatc taux gorngv zoux daaih nyungc zeiv daaih maiv yaauc. Naaiv nyungc zeiv yie jangx taux gorngv nyei hnoi naaiv maaih dauh gorx yiem wuov Meiv Guoqv, eix leiz se yiem Portland naaic nyei mienh muoz gan jienv baauv youz fin-saeng mbuo taux naaiv. Yie gorngv daaih zunh kuv fienx bun ninh, taan zingh ginx bun ninh naaic gaax weic gorngv weic haaix diuh mv sienx, hiuv duqv Tin-Hungh daaih lauh mv baac weic haaix diuh mv sienx Ziouv, weic haaix nyungc gorn-baengx. Ninh gorngv zaqc cuotv daaih, ninh za'laaic gorngv zaqc cuotv daaih. Ninh mv zeiz gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh oix sienx Tin-Hungh, mv baac ninh weic buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, buatc naaiv maaih deix daaih mv dongh hnyouv, maaih deix sienx daaih bun nqoi zoux ziex guanh, maaih deix yaac gorngv mv jauv zien, maaih deix yaac gorngv mv jauv jaav. Hnangv naaic mbuo buatc maaih fih dangh naaic ninh buatc norm dorngx daaih, ninh mv haih sienx aqv. Ninh gamh nziex, ninh gamh nziex mv sienx aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv, mbuo buatc taux ga'yiec nyungc za'gengh buatc dauh gorx gorngv naaic gengh haiz zuqc nyei. Ninh mbuo Tin-Hungh mienh naaic mbuo oix zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, dorh Ziouv nyei waac daaih dorh jauv mbuo, gunv goux mbuo nyei maengc, bun mbuo zaangv mbuo nyei maengc cing-nzengc, mbuo mv zeiz zanc-zanc baamz zuiz dorngc jienv Ziouv mingh. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh norm dorngx naaiv za'gengh haiz jai gorngv taux dauh gorx gorngv nyei jauv gengh haiz orn duqv hnyouv. Ninh hnangv naaic mbuo yietc zungv mbuo gorngv taux gorngv mbuo Giduc mienh mbuo zoux nyei yietc zungv sic daaih, mbuo mienh oix sienx mv baac mienh mv haih sienx weic zoux nyei jauv mv benx daaih nqaeqv jienv Ziouv nyei kuv fienx, nqaeqv jienv Ziouv nyei njang. Ziouv nyei njang mv haih mingh duqv tong. Dongh naaic aqv. Mbuo borqv jienv mingh, bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux tov Ziouv oc, ninh gorngv taux tov Ziouv njaaux ninh nyei leiz nyeic mbuo. Norm dorngx mbuo hiuv duqv gorngv tov Ziouv njaaux mbuo. Norm dorngx naaic mbuo nyungc zeiv naaic mbuo yaac yiem seix zaangc mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc dauh zuiz-mienh, mbuo yaac mv haih gorngv mengh baeqc, mengh baeqc, mengh baeqc duqv Ziouv nyei zien leiz, mv haih mengh baeqc duqv Ziouv nyei dongh wuov ndo haic nyei zien leiz, jangv haic nyei zien leiz. Ninh mbuo oix zuqc hnoi-hnoi daux gaux tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo, tov Tin-Hungh tipv cong-mengh bun mbuo, tov Tin-Hungh bun mbuo haih samx duqv cuotv liuz dongh wuov Ziouv nyei waac njaaux bun mbuo ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih mueix. Hnangv naaic bun mbuo ziouc maiv baamz zuiz, haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc, goux duqv mbuo nyei jauv daaih gan longx Ziouv, dongh mbuo benx mv zeiz zuqc daanh wuov nyungc mienh. Mbuo oix zuqc a'hneiv muangx Ziouv nyei waac. Naaiv gorngv ndongc a'hneiv, ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Mbuo se gorngv mbuo Giduc mienh, mbuo maaih norm a'hneiv naaic za'gengh longx haic. Mbuo ngorc Ziouv nyei waac. Hnangv jiex yie jiez gorn gorngv deix taux jiez gorn waac mbuo buangh doic wuov, yie duqv mingh Taiv-Guoqv bieqc Sing Bou wuic daaih maaih ziex nyungc orn duqv hnyouv. Za'gengh da'yietv nyungc orn duqv hnyouv se buatc naaiv mienh muoz ngorc Tin-Hungh nyei waac yiem Meiv Guoqv deic-bung. Maaih deix se gorngv siou liouh zinh nyaanh daaih yietc hnyangx zorqv cuotv gong daaih lauh ndaauv, maaih deix mienh gox mienh, maaih deix maaih jienv baengc corc nyorng jienv daaih bieqc wuic. Mbuo buatc hnamv taux gorngv norm dorngx naaic za'gengh haiz orn duqv nyei hnyouv camv haic. Yie ganh yie buatc duqv norm dorngx tengx duqv yie maaih hnyouv qaqv. Yaac buatc mienh muoz gengh maaih sienx fim muangx Ziouv nyei waac haih zoux duqv ziex nyungc ziex nyungc kuv sic. Ziex nyungc kuv sic. Maaih dauh dorc mbuo buatc taux gorngv maaih dauh dorc yiem Taiv-Guoqv, mbuo buatc taux gorngv naaiv linh dorc mbuo za'gengh hmuangv doic maaih sienx fim, dengv Tin-Hungh nyei gong daaih lauh ndaauv, yaac mv zeiz daan kungx norm Sing Bou wuic hnangv, zoux duqv ziex nyungc kuv sic benx domh sic daaih weic benx ziux njang bun mienh. Yie ganh yaac buatc norm dorngx yaac orn duqv hnyouv haic. Gorngv taux mbuo zoux nyei kuv sic bun Tin-Hungh, gorngv taux weic se da'yietv aqv, weic haaix nyungc duqv Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv liuz, cingx daaih haih muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, weic zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac se dongh gauh a'hneiv jiex yietc zungv zinh zoih. Hnangv naaic ngorc Tin-Hungh nyei waac, hnangv naaic cingx daaih mbuo buatc daaih gorngv go ndongc haaix mbuo ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc daaih borngz jienv daaih, njiec qaqv njiec qaqv borngz jienv daaih duqv taux daaih muangx Tin-Hungh nyei doz. Norm dorngx naaic mbuo buatc gengh haiz orn hnyouv haic. Ih zanc mbuo norm dorngx gorngv tov mbuo mienh muoz, mbuo yiem seix zaangc, mbuo zuiz-mienh maaih ziex nyungc yiem nqaeqv mbuo nyei maengc, ziex nyungc daaih yietc hnoi muonz maaih ziex nyungc jauv daaih torngv mbuo. Daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo zanc-zanc mbuo oix zuqc buatc Ziouv nyei waac maaih mueiz, buatc Ziouv nyei waac gaam bun mbuo. Yie jangx taux oc, jangx taux gorngv wuov zanc naaiv yie naaiv Việt Nam deic-bung coqv sienx Tin-Hungh daaih. Mbuo buatc taux gorngv oc, maaih deix mingh weic da'faanh gorngv yietc dauh ngongh hnangv mv baac gorngv mingh yietc dauh ngongh hnangv mv baac zungv duqv tiux duqv buonv Ging-Sou nor mv baac zungv a'hneiv aqv. Maaih deix zuqc duqv Ging-Sou daaih mv baac aengx nzauh hungh jaa mv bungx nqoi nzauh heix, nzauh heix mienh janx zorqv dorh mingh doqc yiem, yie doqc yiem wuov mbaengx-kotv mbaengx-ngaamh, doqc yiem wuov lomc, doqc liuz aengx zorqv bingx jienv. Haaix zanc jangx taux mingh wuov mingh doqc, doqc liuz aengx zorqv nyei ga'nziex mv dorh an nzuonx biauv. Haaix zanc hnamv gau Ging-Sou, hnamv gau baaux nzung sou. Jiex daaih ih zanc mbuo mienh muoz mbuo daaux nqaang zaah mangc gaax mbuo corc hnangv wuov zanc nyei fai? Ih zanc yie jouv gorngv ih zanc naaiv ih jaax hnoi nyei mbuo Giduc mienh oc, ih zanc naaiv mingh zoux leiz-baaix hnangv wuov Catholic wuov jauv mienh mi'aqv. Copv jienv buoz mingh, copv jienv buoz nzuonx. Mingh taux mienh, mingh zueiz jienv wuov leiz-baaix dorngh, mienh baaux nzung mbuo yaac mv guen mv goux, mienh njaaux Ging-Sou zunh doz fai mienh hoqc Ging-Sou mbuo mv guen mv goux. Naaiv yie buatc hiuv duqv gorngv dongh maaih mv yiemc mienh, mbuo gengh haiz korv-fiqv nyei, haiz korv-lienh nyei. Ging-Sou laaic maaih jienv ndui-ndui oc, an jienv biauv, bueix bun Ging-Sou bueix njormh, bun ga'naaiv mbung damh. Mbuo maiv a'hneiv Ziouv nyei waac mi'aqv. Maaih deix yietc hnyangx dorngh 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 mueiz zungv mv doqc nzunc Ging-Sou aqv, yaac maaih aqv. Ih zanc mbuo buatc taux gorngv lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, baamh gen maaih ziex nyungc jauv daaih mbiorngz jienv oc hnangv nor. Jiex daaih mbuo mangc dongh aav lamh deix nzengc, jiex daaih mbuo buatc naaiv gorngv mbuo oix zuqc fei fangv Ziouv nyei, Ziouv hatc nyei waac. Mbuo oix zuqc fei fangv Ziouv hatc nyei waac. Doqc yaac fei fangv, doqc yaac hoqc hiuv. Maaih nyungc baav yietc zaang Ging-Sou doqc nzuoqc doqc faan aengx doqc faan, doqc faan aengx doqc faan. Maaih yiemc baav Ging-Sou doqc faan aengx doqc faan. Maaih deix mbuo doqc ziex nzunc, maaih deix mbuo doqc daaih mv mengh baeqc, mbuo zuqc lorz ziex dorngx Ging-Sou, ziex dorngx daaih tengx div dorngh tengx mbuo zimh lorz Ziouv nyei waac nyei kouv nyouz, zimh lorz Ziouv nyei waac nyei waac nyouz. Tin-Hungh nyei waac naaic yiem gorn-baengx hnangv haaix nor. Tin-Hungh nyei waac naaic haaix dauh gorngv, ninh gorngv bun haaix deix mienh, ninh weic haaix nyungc gorngv deix waac, bun mbuo lorz gorn-baengx daaih dorh Ziouv nyei waac dorh daaih ziangv taux mbuo ganh, dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Fei fangv nyei eix leiz se dongh naaic. Hnoi-hnoi muonz-muonz zanc-zanc zoux jienv gong, yangh jienv jauv, niouv cie, haaix zanc mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv Ziouv nyei waac za'gengh maaih jaax-zinh haic. Dorh daaih njaaux bun mbuo, orn hnyouv mbuo, mbuo gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Maiv dungx la'kuqv Ziouv njaaux nyei waac, se dongh naaiv Ging-Sou hatc mbuo. Da'nqaang daaih se setv mueiz mbuo nzutv zunv oc, mbuo doqc jiez daaih yiem 119 zaang, yiem da'juov yiemc mingh taux 16 yiemc. Da'nqaang daaih mbuo juangc jienv hoqc nzutv zunv se dongh naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc. Bun dongh wuov Ziouv nyei bou aengx maaih jaa. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc fim fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz naaiv Singx Nzung Sou oc, Singx Nzung Sou. Naaiv doqc Ging-Sou za'gengh maaih eix leiz longx haic, njaaux taux mbuo Singx Nzung Sou 119 zaang da'juov taux da'luoqc oc, gorngv taux mbuo houh saeng oc. Mbuo zuqc tiuv gorngv mienh lunx mienh fai oc, houh saeng, houh saeng, lunx nyei mienh ninh daaih saeng fai oc. Naaiv nor Ging-Sou mbuo ziouc longc joux waac gorngv houh saeng mienh oc, oix zuqc goux, houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor haih goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc. Mv baac jangx zanc fin-saeng gorngv mv zeiz houh saeng hnangv oc, mv deix houh, mienh gox mienh oc, mienh gox mienh 45, yietv lunx jiex se 45. Zanc fin-saeng 55 fai, Gaeqv Fu fin-saeng 60, Guv Lienh fin-saeng 65, Yaac Fu fin-saeng 70. Mv gunv mbuo mbu'ziex hnyangx hnyangx-jeiv ndongc haaix fai gox lunx fai, mbuo daaih oix zuqc gengh zanc-zanc oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en mbungh longx, weic zuqc se gorngv mbuo mv mbungh longx nor, mbuo gengh haih ndortv njiec zuiz, mbuo haih ndortv njiec zuiz liuz bun mbuo yaac mv duqv haih maaih qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor oc, naaiv ih muonz zanc fin-saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc naaiv doqc Ging-Sou hnangv haaix nor haih zoux duqv se oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, maiv dungx leih nqoi Ziouv nyei lingc orqc, liuz zorqv Ziouv nyei waac zaangv jienv hnyouv weic bun mbuo maiv baamz zuiz dorngc Ziouv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo deix nyei nzunc baav mbuo gorngv, o, maiv maaih mienh buatc oc, mbuo maiv maaih baamh mienh buatc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc nyei, mv baac mbuo ziouc se aengx zoux nyei. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo gengh haih maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnyouv liuz, bun mbuo gengh haih gamh nziex Ziouv Tin-Hungh oc, zanc-zanc norm-norm ziangh hoc, mv gunv baamh mienh buatc nyei ziangh hoc fai baamh mienh mv buatc oc, mv baac Tin-Hungh buatc nyei wuov nyungc hnangv nor mbuo gengh oix zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh oc. Nor yie fu fin-saeng aac, nor wuov 70 hnyangx mv baac oix zuqc mbungh nyei, 70 hnyangx nyei mienh. Yie fu fin-saeng, koi daaih maiv oc. Lorz gaengh koi maiv, maiv koi gaengh koi oc. Nduov wuov, gorngv taux 70 hnyangx nyei mienh mbungh nyei fai, nduov wuov, zuiz nyei jauv, seix hnyouv nyei sic, mv haih, Saadaan mv bungx haaix dauh guangc, mv gunv ninh lunx fai gox, ninh nduov wuov, maiv bungx buoz-zaux mbuo, mv gunv mbuo suei mbu'ziex nzunc, ninh yaac aengx mborqv mbuo taux ndortv. Mv gunv mbuo hingh ninh mbu'ziex nzunc, ninh yaac mborqv mbuo taux ndortv. Saadaan nyei gong hnangv nor. Hnangv naaic mbuo yiem jienv naaiv baamh gen seix zaangc nyei ziangh hoc naaiv, seix hnyouv nyei jauv zanc-zanc maaih. Liuz mbuo yaac buatc taux gorngv maaih camv nyei ndortv njiec zuiz yiem gox ziangh hoc maaih. Maaih ziex dauh fin-saeng wuov taux gox daaih yaac ndortv njiec zuiz yaac maaih. Hnangv naaic nor mbuo zuqc wuov zanc-zanc hnamv Ging-Sou hnangv ih zanc mbuo gorngv nor, zanc-zanc hnamv Ging-Sou, a'hneiv orn-lorqc Ging-Sou nyei waac, liuz aeqv, wuov yangh ei Ging-Sou nyei waac, liuz aeqv, fei fangv, buangv hnyouv buangv eix fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Eix naaiv mbuo duqv mangc nor ninh gorngv diev aeqv, ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, Janx-Taiv waac gorngv faix fim ei jienv Ziouv nyei waac. Eix leiz se mbuo zuqc faix fim mbuo yangh nyei jauv, Gorngv ninh maaih haaix nyungc dongh wuov mv doix Ziouv nyei waac fai maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo yiem jienv hiuang hienv nyei qangx dongh wuov zoux bun mbuo haih dorngc Ging-Sou fai fim. Liuz wuov jiex daaih longc hnyouv lorz Ziouv. Liuz mbuo buatc taux gorngv dongh wuov mbuo gengh longc hnyouv nyei kaux Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc naaic gengh haih yangh ei Ziouv nyei waac oc. Liuz zorqv Ziouv nyei waac zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, jangx fin-saeng gorngv nor, zanc-zanc buih Ging-Sou nyei waac daaih liouh jienv hnyouv gu'nyuoz aqv. Zuov taux wuov yietv zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo cingx daaih dongh wuov deix waac se baetv cuotv daaih tengx mbuo haih hingh jiex, donv mbuo, benx hnangv dongh wuov dingh mbuo, dongh wuov mbuo yangh jienv mingh waaic nyei jauv. Liuz aengx zanc-zanc hiuv duqv tov Ziouv njaaux mbuo nyei, tov Ziouv njaaux mbuo, tov Singx Lingh njaaux mbuo ninh nyei waac bun mbuo gauh mengh baeqc, gauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac aengx gauh longx deix. Hnangv nor, liuz hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac bun ninh gauh ndo, bun ninh hiuv taux ninh nyei gorn-ndoqv gorn-baengx mingh bun mbuo haih bieqc hnyouv daaih mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei waac nyei. Liuz cuotv liuz naaic mbuo yiem nzuih baengx zuqc zunh Ziouv nyei waac. Hnangv gorngv mbuo nduov zanc-zanc mbuo nzuih baengx dorh Ziouv nyei waac daaih zunh jienv yiem, nduov wuov tengx duqv mbuo hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Gorngv mbuo gem jienv Tin-Hungh nyei waac mv gaamv dorh Tin-Hungh waac daaih benx nduov wuov gorn-ndoqv tengx mbuo ndorm muonz yangh nyei jauv oc. Maaih haaix nyungc naaic ei baamh gen nyei jauv gorngv hnangv, mv baac mv dorh Ging-Sou nyei waac daaih benx gorn-ndoqv, zunh jienv Ging-Sou nyei waac nor, wuov bungx ndortv gorn-ndoqv nyei Ging-Sou nor, mbuo haih ei baamh gen nyei jauv yangh nyei aqv. Hnangv naaic zuqc zunh Ziouv nyei waac, longc mbuo nzuih baengx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, yie yangh hnangv nor, yaac zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor aqv. Gorngv mbuo maaih gorn-ndoqv, zaangv wuonv gorn-ndoqv nor, gaamv njaaux gorn-ndoqv nor, naaic tengx mbuo haih hingh jiex oc. Liuz aeqv, nduov wuov aengx a'hneiv Ziouv nyei waac, liuz fei fangv Ziouv nyei waac, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac. Oc, yie gorngv taux a'hneiv Ziouv nyei waac, yie jangx gorngv taux zunh doz ndaauv oc. Zunh doz njiec daaih maaih i nyungc. Maaih deix a'hneiv Ziouv nyei waac gorngv, O, yie gengh a'hneiv haic, nqaapv jienv fangx mingh, norm-norm joux-joux waac dongh fin-saeng ziux wuov yaac aengx mangc muangx fin-saeng aengx hnangv nor porv mengh bun yie mbuo haiz maiv ndaauv. Yie gauh tov zuiz ninh mbuo ndaauv haic, ninh mbuo hnangv nor gorngv yaac gengh haih hoqc jienv mingh, gengh hiuv jienv mingh, haih gengh haih oix muangx jienv mingh. Mv baac maaih deix mienh daaih taux gorngv, Meih zunh doz ndaauv haic, naaiv mingh maiv dauh oix longc meih. Maaih deix naaic mv a'hneiv deix Ziouv nyei waac aqv. Maaih deix gengh qiex jiez jienv gorngv nduov wuov haaix zanc dingh ni, haaix zanc gaux, haaix zanc baac ni. Ninh mbuo hnangv nor hnamv hnangv aqv. Haaix zanc naaiv jiex ndaangc wuov mbuo hoqc jiez daaih 30 buon mi'aqv. Tin-Hungh aac, mv dungx zorngv sic aqv. Tin-Hungh nyei waac yie mv oix muangx aqv. Hnangv nor aqv. Tov Tin-Hungh bun gorngv caux yie 30 naaic ti hnangv, 30 buon hnangv jiex liuz naaic aqv. Yie mv muangx aqv, guon nyei hnyouv aqv. Mv gunv Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix longx, mv baac maiv a'hneiv aqv. Hnangv nor nyungc, hnangv nor nor za'gengh ih jaax hnoi nyei mienh hnangv nor, maiv a'hneiv Ziouv nyei waac hnangv nor. Ei wuov leiz hnangv aqv, zoux tong leiz hnangv, zoux leiz-baaix tong leiz, zunh doz tong leiz hnangv. Liuz jiex ndaangc naaic aqv, mv doix leiz mi'aqv, mv longc aqv. Yie buatc hnangv nor. Hnangv nor naaiv gengh aqc duqv mv haih wuonv yiem Tin-Hungh nyei doz-leiz, weic zuqc ninh mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh nyei leiz. Jangx, fin-saeng jangx yiem maiv? Orv, fin-saeng jangx, ok. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov yaac bun fin-saeng oc duqv caux jienv mbuo duqv jaa, bun mbuo duqv mienh muoz. Ih jaax hnoi dongh maaih social nyei jauv fai maaih มือถือ fai điện thoại fai maaih phone nyei jauv fai baamh gen nyei jauv naaic baeng mbuo nyei ziangh hoc camv haic, weic bun mbuo horpc zuqc bun qangx Ging-Sou nyei waac. Gorngv zaqc nyei orqc, ih jaax hnoi nor mbuo zaah daaih nor yietc hnoi hnamv daaih mbuo haih bun ziangh hoc phone fai ndau mv deix jauv, wuov điện thoại nyei jauv fai gengh mbuo bun ziangh hoc ziangh ziepc norm ziangh hoc nyei, nziex haih benx mingh duqv nyei orqc. Mv baac mbuo bun qangx Ging-Sou nyei waac ni, biaa buon taux nyei fai, mbuo duqv bun qangx fai? Hnangv naaiv nor, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo bun Ging-Sou, mbuo bun qangx Ging-Sou nyei waac yietc hnoi 10 norm ziangh hoc, meih bun phone biaa buon nor, meih nyei maengc nor souv wuonv, meih haih hnangv naaiv Ging-Sou gorngv nor, houh saeng hnangv haaix nor, mienh hnangv haaix nor haih goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc. Se gorngv ninh maaih ninh Ging-Sou nyei waac buangv nzengc hnyouv nor, mbuo gengh mv haih ndortv njiec zuiz. Mv baac ih jaax hnoi oc, mbuo cingx daaih oix zuqc zanc-zanc mbungh longx weic zuqc hnyungv mbuo bun Ging-Sou nyei ziangh hoc, Ging-Sou waac naaiv gengh zoqc haic oc. Mv baac mbuo bun baamh gen lungh ndiev camv haic hnangv naaiv nor, ziex nyungc dongh yuoqc mbuo, baeng mbuo, nduov mbuo mingh leih go Ziouv Tin-Hungh mingh ndortv njiec zuiz, aengx camv jienv mingh, camv jienv mingh hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo hnangv ih muonz nyei Ging-Sou gorngv jienv oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux liuz, zanc-zanc doqc Ging-Sou, zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Jiex nzunc mbuo zaangh jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnyouv, mbuo zungv haih baamz zuiz. Se gorngv mbuo aengx gauh mv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo aengx gauh baamz zuiz hnangv nor. Gu deix fin-saeng aac, fin-saeng buatc ih muonz nyei Ging-Sou hnangv haaix nor, haih njaaux taux mbuo oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh wuov, wuov nduov fin-saeng fin njaaux mbuo naaiv za'gengh longx haic nyei jauv lorqc. Nduov gorngv taux houh saeng mienh nor, zinh ndaangc yie haiz joux waac gorngv maaih dauh houh saeng nor lunx nyei, naaic dauh 70 ong nyei mienh, yaac fuqv fin-saeng daaih caux yie daaih dongh deix dorngx lorqc liuz, ninh gorngv se, O, meih hiuv duqv gorngv nduov wuov, yie mienh lunx mingh taux gox ndongc haaix aqv, haih hiuv duqv, haih, eix leiz se mv oix m'sieqv dorn nyei jauv wuov nyungc. Ninh naaic gaax meih, meih haih mbuox duqv yie nyei fai ndongc haaix gox se daaih haih mv zuqc guaax hnyouv deix jauv? Ninh gorngv, O, meih naaic yie naaiv mv gaengh hiuv lorqc, meih oix zuqc naaic gauh gox da'yietv deix naaic. Ninh gorngv, hnangv naaiv nor se eix leiz gorngv bun mbuo, mbuo mv maaih orqc. Yie jangx taux nduov wuov Apc^laa^ham aqv, Apc^laa^ham aqv, ninh ei yiem la'kuqv nor ninh duqv 100 hnyangx se duqv ninh dorn orqc, I^sakc orqc. Liuz aeqv, yiem ninh, ninh duqv daaih nqa'haav ninh auv daic mingh, ninh aengx longc ziex dauh auv nyei. Liuz naaiv tengx mbuo jangx jiez gorngv, o, mbuo nyungc jauv nor, mv gunv gox ndongc haaix, gorngv zaqc zaqc nyei m'sieqv dorn naaiv gauh, mbuo yaac funx daaih gorngv hnamv daaih, mv zeiz hnamv lorqc, Tin-Hungh zeix daaih bun m'sieqv dorn naaiv gauh hungh hec. Gunv nyungc sin nyei jauv mv baac m'jangc dorn gauh aqc. Da'hnangv dauh ong gorngv nor, mbuo yaac mangc Ging-Sou naaiv maaih ziex dauh nduov wuov, dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham wuom baan naaic gox nzengc aqv, nduov wuov 100 hnyangx mienh doqc nduov wuov corc aengx ganh maaih longc siang-auv nyei. Naaiv naaiv yie oix jangx taux bun mbuo gorngv nduov wuov, mbuo mv hiuv liuz mv baac yietc diuc jauv a'jangx mbuo yaac ninh gorngv heuc siou jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv fin-saeng fin doqc deix Ging-Sou naaiv za'gengh longx haic. Yie jaa yiemc bun mbuo lorz yie hnamv deix mbuo dauh dauh haiz jiex joux waac nyei, mv deix mv yiemc Ging-Sou naaiv yiem Yo^su^waa da'yietv zaang da'betv yiemc ninh gorngv, Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou-fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Naaiv benx nduov wuov Ging-Sou nyei waac tengx mbuo maaih qaqv se dongh naaiv aqv. Mbuo mv zeiz kungx siou jienv hnangv a'jang wuov Singx Nzung gorngv naaic hnangv, mv baac mbuo doqc liuz, mbuo siou jienv mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo zuqc ninh gorngv, ndorm-ndorm muonz-muonz zuqc fei fangv dorh daaih hnamv, dorh daaih zaah, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, nduov wuov, mbuo haaix zanc yaac mbuo doqc nduov wuov Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo haiz mienh zunh doz, mv zeiz mienh zunh doz gorngv taux ganh dauh hnangv. Mv zeiz mbuo doqc Ging-Sou daaih haiz mienh gorngv taux ganh dauh, mv baac mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo zanc-zanc oix zuqc jangx jienv naaiv se naaic yie ganh oc, mv zeiz naaic ganh dauh. Mbuo haiz fin-saeng zunh nyei doz yaac gorngv naaiv se njaaux yie, mv zeiz ganh dauh. Hnangv naaiv nor, tengx mbuo gauh oix zuqc faix fim gorngv, mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux yie, yie horpc zuqc hnangv haaix nor ei jienv zoux. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei waac daaih. Yie oix jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv joux ninh gorngv, mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac siou jienv mbuo nyei hnyouv taux mbuo qiemx longc nyei ziangh hoc ninh ziouc yiem wuov Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv mbeux cuotv daaih tengx mbuo. Naaiv za'gengh longx haic. Yie jangx taux jangx mbuo gorngv taux yaac fuqv fin-saeng ninh gorngv taux ninh zunh doz lauh wuov lorqc. Liuz nor dongh wuov, yie mv zeiz doix-dekc haaix dauh mv baac dongh maaih deix nqemh gorngv fin-saeng zunh doz lauh naaic corc benx fin-saeng aqv orqc. Naaiv gauh funx daaih gauh mv zuqc mi'aqv orqc. Liuz maaih deix nziex mv nangc kuh yie mv bei mv baac yie mbuo naaiv yaac maaih waac gorngv taux mienh oix mbatc mbiauz gau, liuz aeqv, lungh hnoi mingh zunh doz, ninh mbuo daaih mv oix fin-saeng zunh doz ndaauv. Da'faanh gorngv yietv guon leiz-baaix aamen naaiv huin nqaang mv buatc nzengc mi'aqv nor. Liuz aeqv, taux Taiv deic naaiv norm wuic naaiv mbuo duqv jiex zei mienh mv bei, Taiv deic, Laauv deic mv bei gorngv mbuox yie gorngv, yie mbuo corc aeqv, yie mbuo nor maaih deix mv gaengh gorngv aamen zungv mv buatc nzengc mi'aqv loh nor. Nor, nduov gengh haiz mbuo maaih ziex nzunc naaiv mbuo nyei lorqc, mbuo nyei hnyouv daaih oix haaix nor nyei lorqc, mbuo haiz oix mingh oix mingh mv baac gorngv taux mv zeiz mienh maengc nyei sic naaic, Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo horpc zuqc diev jienv muangx dorngx mingh. Weic tengx mbuo orqc. Liuz naaiv se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac wuov, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh qiemx Ging-Sou nyei waac, maaih deix ziangh hoc mbuo gengh qiemx ganh dauh fin-saeng nyei waac daaih tengx mbuo nyei. Mv zeiz mbuo zoux fin-saeng fai zoux njaaux Ging-Sou nyei mienh nor, o, yie mv zuqc muangx ganh dauh nyei, naaiv se mv horpc haic lorqc. O, hnangv naaiv se laengz zingh oc. Aengx da'nqaang bun wuov fin-saeng ceng ziangh hoc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guei liemh fin-saeng duqv aengx jaax deix aengx bun mbuo duqv hnamv deix oc, bun mbuo hnangv nor haih mbungh deix lengc jeiv nyei hnangv mbuo ziex dauh duqv mangc daaih Ging-Sou nyei waac duqv njaaux mbuo. Mv zeiz gorngv mienh lunx hnangv, mv baac mienh gox mienh fai mbuo m'jangc dorn dauh dauh orqc, mbuo gengh oix zuqc mbungh, weic zuqc ih jaax hnoi wuov baamh gen lungh ndiev hungh hec mbienc bun mbuo mangc ziex nyungc nyei jauv dongh benx zuiz baeng mbuo ndortv njiec zuiz nyei jauv ba'laqc camv mbienc cuotv mingh. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Taiv deic nor se mv nangc maaih dongh haiz hnamv daaih haiz gorngv Meiv Guoqv bung aengx gauh la'faanv orqc, ninh ndau online nyei jauv fai aengx maaih ninh mbuo nyei TV koi daaih se oix bun mbuo haih duqv bieqc mingh lorz naaiv deix pli pa'laaix mangc orqc. Hnangv naaic nor aengx zoux bun mbuo aengx gauh ndortv njiec zuiz camv hnangv naaic nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv, tengx jienv meih oc, tengx jienv yie, dongh mbuo se maaih maengc jangx haih tauv jienv qiex nyei ziangh hoc nor mbuo gengh oix zuqc norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc oix zuqc mbungh jienv weic zuqc Ging-Sou waac gorngv yiem Bide orqc, wuov Saadaan ninh hnangv sienh nor njunh mingh njunh daaih weic lorz ngaatc mbuo nyanc se oix baeng mbuo, oix nduov mbuo ndortv njiec zuiz orqc. Naaiv se Saadaan nyei gong oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yietc zungv dauh dauh, bun mbuo gengh haih goux longx ganh orqc, bun mbuo haih cing-nzengc hnangv Ziouv Tin-Hungh nor cing-nzengc orqc. Hnangv nor ga'kaeqv muangx liuz hnangv nor, yiem ih muonz nyei hoc dauh gox aqv, cietv luoqc aav lamh buangv longc ziepc aqv haah. Orqc, laah, buangv loh, buangv. Naaic nduov, yie naaic gaax meih, meih gorngv yie fuqv fin-saeng zunh doz ih norm ziangh hoc ndaauv naaic dongh meih fai mv zeiz yie oc naaic. Mv zeiz la'jiem lorqc. Wuov, wuov guei liemh fin-saeng gorngv nor, diev jienv muangx hnyouv nor, diev mv duqv mv baac diev jienv muangx Ging-Sou nor gunv diev muangx taux dorngx, mv benx hnyouv yie diev jienv muangx taux dorngx nyei oc. Muangx Ging-Sou nyei waac. Duqv lai lorqc, fai nor mv zeiz yie lorqc, mv zeiz yie oc, mienh muoz, mv zeiz yie oc, naaiv lai mv zeiz yie. Naaiv gorngv jatv deix baav oc. Hnangv gorngv taux ih muonz Ging-Sou naaiv, hnangv gorngv taux, gorngv taux m'jangc dorn nyei jauv la'haaix naaiv, camv dauh tipv mi'aqv, cingx laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ndau wuov yie haiz ndau wuov, se fin-saeng gorngv joux waac, yie haiz za'gengh haih orn hnyouv. Weic zuqc gorngv taux hnangv gorngv ih jaax lungh ndiev mienh maiv nangc hnamv Ging-Sou fai maiv nangc hnamv Tin-Hungh nyei waac mingh zoux leiz-baaix, copv jienv buoz mingh, mv dorh Ging-Sou mingh la'haaix, za'gengh zien haic ih jaax lungh ndiev. Nor Dienx-Taiv nyei mienh aac, maaih mbu'ziex dauh mingh zoux leiz-baaix corc hopv jienv Ging-Sou mingh nyei fai mv hopv Ging-Sou mingh oc? Yie ganh nor yie corc hopv jienv Ging-Sou mingh zoux leiz-baaix nyei. Mv gorngv Mbuo maaih naaiv điện thoại nyei oc, maaih naaiv điện thoại daaih jienv mingh la'haaix, maaih phone naaiv daaih jienv mingh la'haaix, Ging-Sou yiem naaiv yaac zeiz nyei. Mv baac yie mingh jiex leiz-baaix zanc-zanc hopv jienv Ging-Sou mingh. Naaiv fin-saeng mbuo mbuo mv hopv Ging-Sou mingh, mv baac maaih Ging-Sou yiem biauv mv bei yie mbuo mv bung aqv, ndau wuov norm baav, mv gorngv mienh mv gorngv janx oc, yiem biauv zungv maiv Ging-Sou mingh loh. Ging-Sou naaiv nduqc gorngv yiem wuov phone, yiem wuov computer naaiv, ninh mbuo daaih koi computer mangc Ging-Sou, koi phone mangc Ging-Sou hnangv. Za'gengh Ging-Sou benx yietc buonv hietv jienv biauv nor, buonc baav mv maaih. Buonc baav yie mbuo mv bung nor mv maaih mi'aqv. Naaiv za'gengh haiz yie gorngv naaic yie jangx taux deix jauv naaiv haiz mbuo haiz hnyouv nzauh nyei, hnyouv nzauh nyei. Hnangv gorngv zinh ndaangc fin-saeng mbuo ndongc naaic hnamv Ging-Sou bieqc mbaengx-kuotv mingh doqc, ninh doqc ziangx aengx nzuonx daaih duqv ga'nziex mv dorh nzuonx, ninh aengx doqc aengx jangx jienv mingh doqc. Ih zanc Ging-Sou yiem jienv nzomz-dauh fai yiem jienv cau hlen zungv daaih bun ndau wuov naaic mbong damh zungv mv koi. Haiz mbuo hnangv nor haih mbuo nyei sienx fim haih hlo fai mbuo hnangv nor haih hiuv hnamv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux nyei. Naaiv gorngv nor taux ninh haiz baqv zuqc nyei mba'nziu nyei. Naaiv yaac buatc wuov jiu-baang hnangv nor naaiv haiz gengh kouv nyei. Yie naaiv nzunc baav mingh jiex leiz-baaix la'haaix, naaiv mangc mienh hopv Ging-Sou mingh nor, gengh aqc duqv lorz nyei, se norm fangx gengh aqc duqv lorz nyei. Da'baav maaih nyei fai, fai mv maaih, hnangv daaih maaih deix baav nyei mv baac aqc gengh aqc duqv lorz nyei. Nor fin-saeng gorngv deix nor haiz orn hnyouv yaac tov mbuo deix mienh muoz yietc zungv mbuo jiex leiz-baaix mienh mbuo horpc zuqc yietc dauh mienh horpc zuqc maaih yietc buonv Ging-Sou mingh jiex leiz-baaix daaih jienv mingh. Nor gengh ga'yaauc lorqc, ziex Tin-Hungh. Laah mv tipv nyungc camv tipv deix naaiv, laengz zingh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Norm-norm leiz-baaix hmz yiem Esie mv bung oc, benx lungh muonz zanc mv baac yiem wuov Meiv Guoqv nor benx lungh ndorm zanc mbuo daaih buangh doic buangh biauv daaih saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv nzunc oc. Mbuo yaac aengx hoqc taux yietc kang yietc norm haaix dauh oc, gorngv taux wuov Zanc Fim Fin-Saeng dorh mbuo daaih oix zuqc muangx Ziouv nyei leiz-latc oc. Zanc Fim Fin-Saeng dorh mbuo duqv juangc jienv mangc oc, yiem gorn taux setv mueiz. Laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv mangc yiem ih muonz fai nqa'haav mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih mangc gunv haaix norm ziangh haaix norm ziangh hoc oc, bieqc daaih mangc yaac mangc duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mienh muoz, dongh mbuo duqv juangc jienv, dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz muangx liuz, daaih daaih longc yiem mbuo nyei hnyouv, zaangc yiem jienv mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo bun mbuo zanc-zanc haih goux longx ganh oc, goux longx ganh weic bun mbuo ganh mv ndortv njiec zuiz, mv zeiz muangx weic ganh dauh oc, mv zeiz muangx weic haaix dauh mv baac muangx weic yie ganh oc. Yie Lai Jiem ih hnoi yie muangx weic yie ganh, weic yie ganh haaix nyungc haih simv nqoi, mv ndortv njiec zuiz, haih bun Tin-Hungh longc duqv, mv baamz zuiz. Dongh hnangv Ging-Sou nyei waac duqv njaaux mbuo nor, hnangv nor nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz dauh dauh oc. Mienh muoz, ih muonz ziangh hoc jangx jiez gorn laaix wuov duqv goux hnyangx mbuo gorngv waac ndaauv nor, hitv nduoqc norm ziepc deix oc. Liuz mangc gaax setv mueiz maaih haaix dauh duqv fiev nzaangc fiev daux gaux hoc dauh, mbuo mangc diqv dienv daux gaux nyei hoc dauh oc. Ganh nyungc nor mbuo mv mangc oc, mbuo ziangh hoc jiex mingh lauh lauh deix. Mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc dongh bun mbuo duqv daux gaux nyei fai, maaih nyei fai oc. Naaiv meih doqc deix naaiv maah, nduov, haaix dauh duqv daux gaux nyei naaiv, domh zeiz yie mv gaengh duqv doqc nzengc naaiv, meih ganh doqc ga'naaiv maah, doqc siepv deix maah. Ninh gorngv, dangh baaux ninh gorngv fin-saeng zunh doz ndaauv mv baac maiv faan gorn oc. Mienh muoz, eix leiz se ninh mbuo mv nangc mengh baeqc, ninh mbuo mv duqv bieqc wuic nyei mienh, ninh mbuo mv mengh baeqc. Ninh mbuo hiuv gorngv jauv-louc se nyungc nor. Hnangv nor, naaiv se benx daaih benx waac naaic deix dien oc. Hnangv nor, dauh Nyaanh Dangc Yauh ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng njaaux duqv longx haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun biaa dauh fin-saeng, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv muangx nyei mienh oc, haih muangx duqv bieqc hnyouv yaac ei jienv zoux oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv dauh duqv fiev zaangc daaih. Dauh fih hnangv nyei oc, ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Ziouv nyei waac za'gengh longx haic. Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv fiev zaangc daaih. Caux dauh ninh gorngv, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh weic deix yie mbuo nyei jiu-baang gengh buatc namx haic, caux gong-mienh gengh zoqc haic nor. Dangh tov daux gaux weic deix oc. Nor dangh nqa'haav laaix tov wuov Guv Lingh fin-saeng guon nyei ziangh hoc tov daux gaux weic deix oc. Dauh ninh gorngv jiu-baang namx haic, tov daux gaux weic. Ninh gorngv dauh hneiv zorqv yietv taux yietc zungv fin-saeng mbuo tov Ziouv ceix baengh orn jiex siang-hnyangx oc. Fih hnangv nyei oc, tov Ziouv ceix fuqv. Da'yietv hnangv ninh gorngv baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, yaac laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc. Da'yietv aav, da'yietv Ban Wien oc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh duqv hoqc Ging-Sou oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun biaa dauh fin-saeng oc. Laengz zingh, laengz zingh. Aengx caux jienv Wuonh Jien Leiz, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou, yie mbuo aengx nzuonx taux Meiv Guoqv. Ih zanc aengx duqv buangh yiem dienx taaih. Tov Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, Wuonh Jien Leiz. Caux jienv naaiv dauh mienh muoz yiem zien-zien ninh mbuo gorngv tov Ziouv tipv qaqv bun taux biaa dauh fin-saeng maaih qaqv douc Ziouv nyei doz oc. Tov laengz zingh camv nor. Dauh Dangc Zoih Fin ninh gorngv, tov fin-saeng daux gaux weic deix yie oc. Dangc Zoih Fin, tov daux gaux weic deix nor, gu'nyuoz fin-saeng aac, tov fiev jienv, mv duqv gorngv taux daux gaux weic hnyouv, mv baac mbuo daux gaux weic Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Dauh aengx gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv-camv oc. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz. Caux jienv yie mbuo nor mingh wuic nzuonx taux biauv yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv baengh orn nyei, yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo caux yietc zungv Taiv deic nyei mienh muoz zipv yie mbuo camv oc. Laengz zingh naaiv dangh, dangh baaux oc, ninh duqv daaih caux jienv bieqc wuic. Laengz zingh. Dauh aengx gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn yiem naaiv norm siang-hnyangx oc. Laengz zingh oc naaiv dauh. Caux jienv Loz-Fin Saeqv Jaaux ninh gorngv baengh orn yietc zungv fin-saeng, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh mienh muoz oc. Wuonh Fouv Saeqv Paan ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv-camv nyei oc. Wuonh Fouv Saeqv Paan, laengz zingh oc, laengz zingh. Happy birthday yaac fuqv fin-saeng oc. Oc, naaiv Leo fai Leo Seli, Leo fai Leo. Ninh gorngv happy birthday, Leo Seli, happy birthday fin-saeng, happy birthday. Gorngv naaiv dauh dangh baaux gorngv zorqv yie yietc zungv fin-saeng mbuo oc nor. Caux jienv naaiv dauh gorngv yietc zungv dauh dauh fin-saeng baengh orn jiex hnyangx oc. Orqc, hnangv naaiv nor fungx deix dungx dingx oc, fungx deix dungx dingx daaih Taiv deic caux Meiv Guoqv. Caux jienv dangh baaux ninh gorngv, ok, laengz zingh dauh dauh fin-saeng mbuo ziex dauh oc. Yie laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei fu'jueiv mbuo oc. Gu'nyuoz fin-saeng aengx fiev jienv naaiv dauh dangh baaux ninh gorngv daux gaux weic deix ninh nyei hmuangv doic fu'jueiv lo haaix nor oc. Ok, naaiv dauh yaac fih hnangv nyei gorngv, fiev daaih gorngv fin-saeng Lai Jiem Saeqv Paan, naaiv norm hnyangx maiv duqv nzuonx, maiv duqv nyanc hnyangx oc. Oc, ninh gorngv maiv duqv nyanc hnyangx nor oc. Eix leiz se mv duqv nyanc duqv gong-hnyangx. Oc, za'gengh dauh ndongc wuov Lungh ih naaiv oc, ndongc wuov mangc gaax Lungh nyei. Ninh gorngv laengz zingh oc, Lungh ninh gorngv laengz zingh ndongc wuov dongh wuic jiex daaih nyei bieiv zeiv wuic wuov lorqc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv haiz gorngv duqv fu-sux mienh muoz naaic haiz longc hnyouv haic oc. Duqv fu-sux ndongc wuov Meiv Guoqv mienh muoz haiz longc hnyouv. Ninh gorngv duqv buangh biaa dauh fin-saeng nor, ninh gorngv duqv buangh biaa dauh fin-saeng weic zuqc zanc-zanc duqv buangh yiem wuov dienx taaih hnangv, mv baac nzunc duqv daaih taux duqv buangh hmien doix hmien oc. A'nor se a'hneiv haic duqv buangh biaa dauh fin-saeng nor, Lungh meih waac oc. Naaiv dauh yaac gorngv tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic nyei maa benx ga'sie mbuoqc mun lauh aqv. nyanc ndie yaac maiv longx, tov daux gaux weic oc. Daux gaux weic naaiv dauh mienh muoz orqc. Naaiv gorx-gauv, gorx-gauv mv baac daaih naaiv bieiv zeiv wuic nyei laanh doqc gaax. Gorx-gauv Jiem orqc, njaaux yie gorngv fiev nzaangc daaih gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie duqv gorx-gauv nzuonx taux Meiv Guoqv nyei fai oc, fai jaax se yiem jienv haaix ndau nyei fai oc. Laengz zingh. Yiem jiex Zong Guoqv mv bei, Zong Guoqv mv bei. Caux jienv naaiv dauh, ninh gorngv tov, gorngv tov Tin-Hungh, tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic nyei maa benx, daux gaux jauv dauh fai? Ga'sie mbuo, ok, hnangv nor gaux oc, ga'kengv hnangv mbuo se longc siangx duqv doqc deix naaiv. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo maaih deix duqv fiev nzaangc daaih, maaih deix duqv zatv mba'nziu daaih oc, fiev nzaangc daaih. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, haih duqv zipv en, duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih liuz, dinh norm leiz-baaix mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz oc, tov ga'naaiv fin-saeng daux gaux weic naaiv norm ziangh hoc oc, guon naaiv norm ziangh hoc oc. Yie oix daux gaux nyei jaa zorc joux aqv lorqc. Yie gorngv taux wuov muangx yiem fuqv fin-saeng nyei doz se ndaauv se mv zeiz diev jienv muangx lorqc, gengh horpc zuqc jorm hnyouv muangx oc. Liuz mbuo nyanc hnaangx mbuo zungv kuv daaih mbuo zungv jiex qaqv nyanc jienv mingh zungv mv zuqc diev oc. Tin-Hungh nyei waac naaiv horpc zuqc jorm hnyouv lorqc. Liuz caux jangx wuov dauh ninh gorngv fin-saeng nyei zunh doz ndaamv mv baac mv maaih faan gorn naaic. Yie hnamv daaih ninh gorngv taux eix leiz se zunh ndaamv mv baac mv zeiz aengx dongh wuov baan waac gorngv baan gorngv baan, eix leiz se maaih siang nyei baac jienv mingh. O, hnangv nor longx la'nyuv mbuo laengz zingh mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo oix daux gaux weic naaiv zoih fin dongh ninh tov nyei, nduov, tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, tengx jienv ninh haih dongh nyei qiemx nyei dongh deix haaix nyungc, tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Yie zungv la'kuqv ninh gorngv nyei haaix nyungc, mv baac tov Ziouv ziux duqv nyei, tov Ziouv tengx ninh oc. Dengv jienv Ga'lin wuov dauh yaac gorngv taux jiu-baang mienh zoqc, jiu-baang maiv qaqv liuz, Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh dauh dauh zungv oix maaih nyungc hnyouv, oix maaih nyungc, oix jiu-baang jorm, oix jiu-baang henv, oix jiu-baang hiaangx. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv oc, tengx ninh ganh yaac maaih qaqv nyei haih dengv jiu-baang, tengx ninh ganh maaih qaqv nyei caux jienv ceix jiu-baang, dorh jienv jiu-baang, ndau wuov bun jiu-baang manc-manc haih hiaangx henv jienv mingh. Se gorngv jiu-baang hiaangx henv, hiuv duqv daaih longc ziangh hoc nyei. Maaih deix se dongh maaih mbu'ziex yaac tov Ziouv tengx jienv deix jiu-baang doic dauh dauh jorm hnyouv lorz jienv mingh longx aqv. Laengz zingh Ziouv oc. Liuz aengx tov ndau wuov dauh dangc bienh beiv liuz, tov jienv tengx jienv ninh fu'jueiv. Ninh tov Ziouv ganh tengx jienv ninh fu'jueiv nyei, ndau wuov haaix zanc yaac haih muangx domh mienh nyei waac, haih jorm hnyouv lorz Ziouv, tengx jienv bang faix nyei, haih hoqc jienv Ziouv nyei mingh. Laengz zingh Ziouv tengx jienv ninh mbuo, ndau wuov mv zuqc baamh gen nyei ziex nyungc jauv daaih baengh ninh mbuo, mv baac tengx ninh mbuo haih bangc Ziouv lorz Ziouv nyungc. Yaac tov Ziouv aengx tengx jienv ndau wuov naaic wuov dauh jangx ninh gorngv taux ninh maa, ninh maa maaih ga'porqv nyei baengc wuov. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo ih zanc nyei janx lungh ndiev maaih ziex dauh maaih deix baengc, maaih deix maaih nziaamv gaam, maaih deix maaih ndau wuov mba'nziu baengc, maaih ipv zeiv nyei baengc, yaac dongh naaiv lengc jeiv nyei benx ga'porqv nyei baengc naaiv, mbuoqc baengc, baengc naaiv se maaih camv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv ninh haih horpc nyei Ziouv nyei za'eix, tengx ninh zorqv nqoi, tengx ninh zorqv longx. Yaac se gorngv Ziouv nyei za'eix buatc mv zeiz oix zorqv longx wuov nyungc, Ziouv, Ziouv ganh tengx ninh maaih qaqv maaih noic diev weic bun ninh jaa haih nitv jienv Ziouv mingh wuov nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Ziouv aac. Maaih deix ziex dauh mv duqv gorngv, mv baac Ziouv hiuv duqv ninh mbuo qiemx nyei, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo oix tov Ziouv aengx tengx jienv yie mbuo biaa dauh aengx haih borqv jienv yie mbuo nyei gong mbenc jienv mingh. Mbuo yaac haih tengx duqv zuangx jiu-baang doic dongh muangx nyei mienh wuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Lengc jeiv nyei mv lauh taux jiex siang-hnyangx aqv. Liuz tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh, mv daan jiex orv sin nyei siang-hnyangx hnangv, mv baac tengx yie mbuo yietc zungv nyei, yie mbuo yiem naaiv gorngv waac nyei caux dauh dauh muangx nyei mienh nyei maengc yaac bieqc siang-hnyangx aengx za'gengh zoix jaa henv jienv yiem Ziouv mingh, sienx fim hlo jienv yiem Ziouv mingh nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, caux yie mbuo guon ninh mbuo ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yie mbuo naaiv mbienc yie mbuo naaiv. Fin-saeng taux nqa'haav laai nor mbuo dingh nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye oc, baengh orn nyei oc. Jiex siang-hnyangx, baengh orn jiex siang-hnyangx.